Chinga kyo muraibu ya Kenya William Ruto arobirite gucha kwene kietaro yae meoro kongorwa gusi eike gocha igori tukoria rero abagaka bekiombe kia Monyagitingi Heritage Council bakorogwa n'umugaka Nyamoko nigo bono barure nkwana yokumwarigania ime ya gusi bagukwana chinga kiecho niga abagaka abo batebire buna ogocha ko muraibu nigo kurachie kwene kia amagendro ao na gusaba gusi gochaso bonge eri gochia kweroberia konyora amagendro hase bono basabira abo mu gusi na gusika kwaba no gusika kwabarai abo bachorire bosio bwetaro y'umuraibu unagotumanyo muri kito Pethuel Machin Ekero muraibu Thomas William Ruto aroberete gukora etaro ya meorongorwa gusi uchakire ikigocha nigolchikurerera bagaka bekiombe kia Monyagitingi Heritage Council bakorawa n'umugaka Nyamoko bakorire ngwana yo kumwariga ni meorongorwa gusi wakiereye orogongo rwa Monyagitingi minto Monyagitingi ntole no mogoko una bagaka bo mugusi abanyamwando nga omorai worogongo wake enkongonta tokoroka omonuo yonde president na into buna bagusi tokoroka nga enkongonta yaito omorai o Kenya president nguchare asorogongo rwagusi ukwana chinga kicho niga abagaka bo batebire buna ogocha ko muraibu nkwene kia magendro ao na kwa sababu gusigo cha sobonge eri kweberia magendro. Tunaelewa rais akifika hapa kuna mambo mengi atatuambia. Ataongea mambo ya kahawa, ataongea mambo ya chai, ataongea hata mambo ya ndizi ambaye ni trade name ya Umugusi fika the whole nation and the world at large. So sisi tunasema we are peaceful and kwa kuwa tuko na amani, sisi your excellency kuja ukaribie nyumbani Kisii. Otherwise nyote wa Kenya wote tunawakaribisha mkuje Kisii, mujienjoy the right environment ya Gusii. Bono nyangire yere na mori igonare gusaba abaminto mwamo Gusii tocha sobonge tomwarigani Gusii yaito naitwe tomworokie ebi toganetie atokorere ine ng'ombe nonyerente oanse konyeita korumogongo korumaguru naende okuna masoro bere okame minto Monyagitingi tocha sobonge twarigani omogeni oito omorai oito president yaito nainto tomoe ebio Mugusi aganetie akorerwe naende tomworokia obosio bwa mogoko asibono basabira mu Mugusi no gusiko kobare bachorire bosio bwetaro y'umuraibu ime erogongoriga minto Monyagitingi tigatoigwane na burai mburangu na nyambinchu otanyara kori na mote na bokuganyira chinto beranse naende ntori gocha kubwati gesingororo kunamba bang tokoletiki ntobwati ukona kwogoteba iga asore na asetore noba mu Mugusi egento tokorwani bono iga Omugusi acheamo uneombe yemo lisango liitori amatati Mugusi ingerinde twetere na mami bana baito basinyora asibagosoka guchi igo ngabora imbura nguru konanga inani morayo na kerenga asa abantu baye kibora ibogocha kyo morayo ndi bwensi abwate kerugo kiaye gesike naye esike nalyo gusikwa asomorembe asobwanchani asobomo twariganiri a president to come to our region ngerinde na ntomotebi ekitoganetie ato asobomo asobwanchani ayuntu naroka togora naende togosaba buna abagaka beke Gusii Kurpoteria en Soko TV kromo Chobosongo Pethuel Machin.